Grabe. Hi guys, to today's video guys. Grabe jud ka ulan diri karon guys. Karon nga puna. Sugil kay ulan diri oh. Pero lumalabay ra mo ni ulan na guys kay raga tanawa gani guys. Kataligsik guys. Budget nabasa pa jud ang kahoy ang mga bulag guys oh. Nabasa pa gid siya kay raga so. Awa gani guys. Grabe jud ka ulan. Awa guys, na mga kasagingan daga so. Naraga so tanawa palibot guys. Palibot gitu. Ang palibot na mo guys ay dre oh. Grabe jud ka ulan. So, para guys, grabe guys. Grabe ka ulan. Ando ka manok dre guys oh. Moro na yung kauban dre. Balik mas tulungan guys. Moro na yung mga manok dre guys oh. Tagduwa ka bok. Grabe guys. Awa guys. Huwag niyang mambalay guys. Sila na guys oh. Para isa dre guys. Ito papa guys. Grabe guys oh. So dito na lang yung video guys no. Thank you for watching.